Tini orbo rabia soda ni je root ke bai. Mo to agin bai jak no. Kai mo ko ekdin wati waman bagi tia bai kya. Thanglai su khai drop nong tong su lama. Or kun gari rok choli ya bike rok cycle rok obrok sin choli tong su. Thik no bo to samung to ongkhor jak no sekang. Kisa bejalung man bagi kisa let dingi tongkha. Ya tak to already nongkhor jak no. Ab khlai jak sinai. Tam gang cái sừng ma na sing nai lama khalai jak nai ba khalai thani khalai na phai nai already abo sanctiona kong jak samu bonong khor jak oro phai borok phai it khikla kholai sam khana sing sing tong so office ong khor jak homa hai tini abo simia mandai elako te bojak kereng kereng jaga ona homa hai kai bai tongkha tabu sing oro bo dina kopra beshi abo hangkai tui koloyo abo thang visit khlaika abo hangkai kesartei waisem koagi khlai paika ga abo bo omhai no samung abo on tender tongo tini khana kaisa on tender tongo abo khlaijak nai ab khlai mani pore kaisa kaham ka khlaina ni bagi holong siki jora khlai talamnan bagi abo tebo dipya ready khlaijak ngui thanai lama truk truk mandai ni bobo khlaijak nai bobo khlaijak ya omha ke naitu naita khlai tongo bo lama khlaijak nai abo to chairman rok phai sapaya ko truk truk khlaijak nai paisa bai to khlai meya khlainai mo bosoro khlai me phantain bosor khlainai omha ke step step rong mithanai je lama je hamya abo no blai ke dorkar abo no step nahari tongo hambai manna elakani jotto takhuktai bu khuk songno ang obon kobong mungnargo lama hamya thing tongo problem joto no tongo haipano problem solve khainani bagi nai lama bomno sekang dinai tui bomno khlaina nang abo step by step khlai thangnai khlaina ni sujog rudi tam kai belai no problem ga phai sapadi ba norok sekang chairman ma sanai chairman sekang sadi chairman bai salaimani pore hingang kai chairman phai ana sapai ka hingang kai bobo khlaijak nai abo nai khlai lainai ana direct phai ta sapadi nang chairman ni thurute sadi hinne nang joton ko bongnar sab visit khajini phaki tini to visit khaitani chini block president tongo boromganang subudda borma tini orobo tongo chini pwd ni sdu boromganang chini amal babu hingkai tongo chini central ni gs youth ni chini james tongo mahal chini guru podo guru podo tongo gate tongo chini leaders rok tongbayo ama hai kai sin phai nai peke tam ka hotat kebano sai akoi malia sudu naya akoi ungkui thanani ni nai ama hai kai phaika tam kai yoga ni program thang phaika tabo aro tui koloyo thangi phaika or phaika tabo sdm cha meeting tongo am bagi phaina sama hai kai patet phenase obotang nai phaya ni samani phun khaiba ang saka bo lama nai hai pano nai phai jang muchung jang ma ba phai ma nai phai kya abo nai nani dorkar bo ma hai ke ko akha mobile logo thinu photo ro akoro boi horo nayo hai pano bai thang nai gana hin phai mani